Kardom, kadokave Karbi chelangdo arat do-an aphanta, nelimen Thare Homsing Terang, neli laso YouTube channel along administrator lo. Laso videos juntun neli kabonda pon ke lake non kedobom Karbi Youth Festivals 16 to 19 an dobom, lasi neli pini si laso videos abang ke ke-record dun. Lasi neli ajahak adim record do, lasi nanglitum ladak laso videos pajuthu an langlo pulote nanglitum theklong ponpo. Lasi kelangme ason do, lapen neli langmesen langmesen tame neli othai pon. Lasi nanglitum ta lang-iktha, nanglitum ta ning cheparong pontha. Lasi athema kelangme ason dopik non abang ke, mane thengpi do, mane clock tower do, garden do, lahai ason ason dopik, mane market place tame do. Lasi nanglitum lang pon-iktha. Lapen neli chot ningri kangtung jongsi nanglitum laso channel along kevang kimi lang pulote nanglitum la subscribe iktha. Lapen jongsi videos langmesen pulote like iktha, share iktha. Lasi to tangte videos lang pon-iktha. Lahai ke Langteng mate fishery lo, hadak la, labang bridge lo. Lasi kedam kevang atum ta dopik, lapen dak market ta dopik. Labang ke market place lo, lapu abang ke. Dak arem pen market side lo dak malom. Lasi nanglitum vang-ik tame laso adim along, mane labang ke, labang ke sar sar atum do adim lo. Labang ke NOC, labang ke Department Legislatives, KAAC Secretary pensi NOC keplang pon. Jal Jeevan Mission, alangli Tuliram Ronghang kehai pensi la Jal Jeevan Mission mane scheme paklang pon hadak. Lapen dak abang ke program dobomlo, dak abang ke ladak juno programs. Lapen dak kan ake arleng kethe mate EM lapen lapu habe ta lapu Karbi Recho lahai atum ta West Karbi Anglong pen nangchetongdun. Lapen ongdung armung dak pen nang-an chetong. Laso ahut non abang ke labang Karbi anthem kelun ahut apor ahut pulo. Hala a flag doji, a flag lo hadak atum adun ta hut-etlo, hadak atum somdam-iklo. Hadak ke security dopo matha nanglo, hadak si atum som nangpo. Lasi non dak kita somdamlo. Lasi non abang ke kachoro. Non abang ke hadak meeting jut-et pen, mei jut-et pen keprat thulo, lapen hala akehai CEM Tuliram Ronghang atum sitame la non dak pen meeting jut-et pen ho dak thengno thengpi along an kepale pen hadak kangpu ponji aphan non kedamji aphan chesik pon ahut apor pulo. Lapen ke-ongdung atum na zonal nane ane zone pen kevang atum ta chetongdun laso ahut, laso meeting keprat ahut pulo. Lasi apu armu chejengsi kevanglo jo. Abang ke ahavar havar pen methang a flag si manai si, mane la ta flag si ponlo. Labang ke Jambili Athong, Jambili Athong sitame ahin ahin, mane a zonal pen sitame chevan atum ta dolo. Lahenlo jo, Jambili Athong labang ke Bojaru avo lo jo. Labang ke Vothatlangso pen putang lo jo. Sob ta participants mate chepate abangphu bangphi saidelo. Alanglitum non abang ke ladak mei pradet pen hadak juntu dak methang a-camp along an chedam bom apor ahut apotlo. Lahai abang ke Nimsopimar atum saidelo. Lake Iru Rangsina Sarpo, lake Karbi Luncheng Muri kepachan abang iklo. Lang iktha. Lapen ke non isi ning arong meme alam, lake nelitum festival langdunlote network chelongleledet ti, lasi non abangke mathangnelo donmarli atum, la non dak Jio tower abangke bonai ponbomlo. Lake ilitum Karbi Anglong mate Diphu mate dak Karbi People Hall along kachethangnei athengpi ahem lo, donmarli atum lang iktha me yo, langmepik, ali rocham ta dopik, lasi laso ahem abangke pini si opening ponlo, lasi nanglitum kejutsi an langponnon, theklong ponpo. Lahenlo labangke pu front gate pen abanglo. Langmepik, lapen hadak CEM ke hai CEM atum ta do. Lasi alanglitum hadak kangpu ponbom amohor lo. Labangke langmepik. Lasi nanglitum ta vang longle lang tame vang tame. Nanglitum ladak arlo an tame lut iklong. Nanglitum vang tame kadokave atum ta. Lapen la CEM laso ahem, juntu laso anu thengpi kangpu pon ahut amohor iklo. Laso abangke mohor chinep ahut, alangli CEM Tuliram Ronghang. Non abangke neli nanglitum aphan ha angsong an kedamsi nanglitum aphan paklang ponpo. To tangte nanglangdun iknon. Non angsong arlo bompo yo. Angsong si si damji. Lasi langtha kadokave atum ta. Lapu ke KYF adim lo. Dei. Kangtui. Lake angsong pen a-view lo, ladak nothengpi ahem angsong pensi mohor ke-en iklo. Lake Jio Towers, mate nangli ilitum kadokave sitame mane ning arong pen, non ke thang kesung avepin pen phone che-call longji aphan lo, athema ajahak atum ke ajirpo jirpi do, lasi suppose ili ning chehang dun tahai, lasi latum ta tumi chingtong siksak uti ningkanvang, lasi pini abangke siksak avelo. Angsong ka bichung. Puthot, puthot. Labangke kangtui nei, mate top floor pensi labangke laso amohor abangke ke-en iklo. Ingtui ikpik, lang iktha nanglitum ta, aber lang te ingring vi an abangke do. Lasi nanglitum dam dam ik tame, sitame chiri chet ik tame, athema labang ingtuipik, lapen kelang ta langmepik. Mane view point ason lo, nanglitum nahok nahok arong tame angsong pen kechari club. Lasi nanglitum tame dam ik tame thang alam ave, sitame nanglitum abangke dam abang chiri cheno. Lasi jo, nanglitum ta lang iktha, labangke ekdom ladak festival along an konat ma kopi ma kedo angton chari club lo, lapu ke market place lo, lasi alat market place pen lang iknon. Labang Jio network mate kaprek kaprek, Airtel tame, Vodafone tame lahai atum lapen bonai ikbomlo. Lapen, oh, labangke clock towers lo. Lapen ajahak abangke hopan abangke theksi lo, aman theklongledetlo. Lasi langmepik, lasi nanglitum ta bang iktha. Lasi lahai abangke exhibitions nalo. Lasi neli a-videos abang pending elo. Lasi nanglitum aphan kelang po choro iklo. Lasi aphan le videos ingtonkoklo, kardom.